Durant il di pel solit sulet in gir, las sairas lura star da cumpagnia cun bap e frar. Per Matteo è quai ün pa sco ün pass inavant il passà. Ti eis propi naven dalla civilisaziun, senza bunamain dir, ti has quella veta siccau ch'ei tut auter che scho ch'igl entir onn. E quei s'auda vitier, quei fetg bia, quei gudin nus è tuts. Il plan da chatscha pel prossim di vegn lura fat sur not. E per Mattiu es quel da bandunar la Val Frisal ed ir ad ot. Box da chamotschs nu til interessan pel mumaint. El dovra sco prüm la chavra. E cun temperaturas chodas supponel chi sun sü aint illa grippa. Sü sot il Piz d'Arches ha'l üna bella survista. Ma eir sü qua dapertuot be bocs. Els chamotschs han fingià adüna fascinà a Mattiu. Oter sco pro tschiervis es quella chatscha bler pü pretensiusa pel corp, ma eir pel cheu. Ti stos ver ina tactica, ti stos ver in plan, sti settas ina tscharva e quei biaga ina caussa da cletg. E cheu stos ti propi luvrar per tiu animal. Ins sto mirar sin sin bia caussas, en tgei direcziun ch'il vent vegn, sche di sche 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 lu halt in camutsch vesa tei e scappa, sche dias ok, ti has ti has uss viu mei avon, ti has uss fatg quei meglier ch'jeu. Pel mumaint han las chavras da chamutsch propi fat melder e nus muossan tut a di. Per nüglia nun es però stat quista tura. Per nüglia nun es per el gnanc ün singul mumaint dürant il temp da chatscha. La natüra, las aventüras ed es ün temp chi til dà darcheu energia ed inspiraziun per sia musica. Inspiraziun ch'ins ch'ins senta gnanc, ch'ins senta pér lu pli tard cu ins va puspei vidlunder e suna che ch'enzatgei ha fatg bein aschia ed ins ch'ins ha gia puspei in tgau liber. Las chavras da chamutsch nu til van però dal tut or dal cheu. Vers saira continuescha perquai la tschercha. E baincomal üna gruppa da chamutschs. Ma id es sco striunà, darcheu be bocs. Ei bi che nus vein silmeins viu empau camutsch. Nus vein atgnamein viu massa e semplamein ins smarveglia lu co quei sa esser che ch'ins vesa grad tons bucs e buc ina caura. Aber quitaus va ussa buc per quei. Cun raschun, perche cha seis frar Jan chi dess giosom la val a scuvrir ün per chavras. I sa zoppan ben per valuns pü inora. Per improvar hoz amo alch esa fingià massa tard, ma il plan pel prossim di es cler.